Minu nimi on Allar Veelmaa ja täna ma räägin teile kahe tundmatuga lineaarvõrrandisüsteemi lahendamisest. Seda teemat olete te õppinud 8. klassis ja kui te mäletate, siis võrrandisüsteeme saab lahendada väga mitmel erineval viisil ja tänases õppetunnis me vaatame seda, kuidas neid võrrandeid või õigemine siis võrrandisüsteemi saab lahendada liitmisvõttega. Süsteemis on kaks võrrandit ja mõlemad võrrandid esitavad tasandil sirge. Ja kui me nüüd mõtleme selle peale, et kuidas kaks sirget saavad tasandil paikneda, siis esimeseks võimaluseks on see, et neil kahel sirgel S ja T, tähistame need siis niiviisi, on täpselt üks ühine punkt. Teine võimalus. Need kaks sirget on paralleelsed. Ja kolmas võimalus. Need sirged langevad kokku, ehk siis tegemist on tegelikult ühe ja sama sirgega ja sel juhul öeldakse, et tegemist on siis ühtivate sirgetega. Nii et kahe tundmatuga lineaarvõrrandisüsteemi saame tegemist siis tegelikult kahe sirgega. Ja meie üritame nüüd teada saada, kas neil kahel sirgel on olemas ühine punkt või seda pole. Ja kui see ühine punkt on olemas, siis see ongi selle lineaarvõrrandisüsteemi lahendiks. See tähendab seda, et lahenditeks on siis x koordinaat, y koordinaat, nii et lineaarvõrrandisüsteemil me räägime siis lahendipaarist. Ja üritame nüüd leida siis proovimise teel. Anname siin x-ile ette väärtused 0, 1, 2, 3 ja 4 ja hakkame esimese võrrandi järgi arvutama y-i väärtusi. Nii et asendame järge mööda siis x-i väärtuse esimesse võrrandisse ja arvutame y-i väärtuse. Ja nüüd me teeme täpselt selle sama asja teise võrrandiga. Ja olgu loomulikult need x-i väärtused ikka samad. Nii et näeme, kui x on 0, on y-ite väärtused erinevad. Ühe korral on samuti y-i väärtused erinevad. Ja vaadake nüüd, kahe korral on mõlemas võrrandis y-i väärtus 3. Ja see tähendab meie jaoks nüüd seda, et kui x on võrdne 2, siis y on võrdne 3 ja seda mõlemas võrrandis. Nii et näete proovimise teel oleme me siis selle võrrandisüsteemi lahendi tegelikult kätte saanud. Otse loomulikult ei ole selline lahendamise meetod eriti kõlbulik, sellepärast et me peaksime sellise proovimise tegema siis ääretult palju, enne kui me lahendi leiame. Ja keegi pole meil öelnud, et võrrandisüsteemi lahendid peavad olema täisarvud. Nii et näete, lahendi ülesmärkimiseks on meil päris mitu võimalust. Praegu me oleme kirjutanud, et x on võrdne 2, semikoolon y on 3. Ja kirjutasime ka punktina. Lahendiks on punkt koordinaatidega 2 ja 3. Ja otse loomulikult võime lahendada ka selle võrrandisüsteemi siis graafiliselt. See tähendab seda, et me teeme joonise. Ja me kasutame arvutiprogrammi, mille nimi on GeoGebra. Ja me joonestame siis GeoGebraga tasandile kaks sirget. Y on 2x-i miinus 1. Ja y on miinus x plus 5. Ja vaadake, näete, need kaks sirget lõikuvad punktis, mille koordinaadid on 2 ja 3. See on nende kahe sirge ühine punkt
ja kui te ise tahate GeoGebraga näiteks selliseid asju teha, tahate leida siis kahe sirge lõikepunkti, siis küsige õpetaja käest nõu ja ta seletab seda teile, kuidas siis saab leida kahe joone lõikepunkti GeoGebra abil. Aga meie oleme oma ülesande lahendanud. Lõikepunkt on koordinaatidega 2 ja 3. Vaatame edasi võrrandisüsteemide lahendamist. Ja läheme nüüd siis teise võrrandisüsteemi juurde ja vaadake seda süsteemi hoolega. Mõlemas võrrandis on x ees arv 2 ehk x korda arv 2. Ja need võrrandid erinevad ainult vaba liikme poolest. Ja teeme nüüd täpselt samamoodi nagu eelmises näites. Anname x-ile ette neli väärtust. 0, 1, 2 ja 3. Ja arvutame esimese võrrandi järgi y-i väärtused. Nii et siin on teile siis üks väike peast arvutamise ülesanne. Ja nüüd teeme sama arvutuse teise võrrandiga. Ja kui te nüüd panete tähele, siis mõlema võrrandi puhul y-i väärtused järjest suurenevad ja võibki arvata, et tegelikult sellel võrrandisüsteemil ei tekigi sellist momenti, kus oleks mõni x, mille korral y-id on võrdsed. Nii et sellisel võrrandisüsteemil lahendeid ei tule. Ja need kaks sirget on paralleelsed sirged, vaadake, nende sirgete tõusud ehk x ees olevad arvud on võrdsed ning vabaliikmed on erinevad. Nii et kui me teeksime nüüd joonise ja te võite selle ise teha, sel juhul te saate tasandile kaks paralleelsed sirget. Ühiseid punkte nendel kahel sirgel ei ole. Ja viimane võrrandisüsteem vajab veidi korrastamist. Esimesest võrrandist avaldame y-ki. Teise võrrandi jätame täpselt nii, nagu ta on. Ja ilmselt olete te juba nüüd tähele pannud, et esimene ja teine võrrand on täpselt tegelikult ühesugused. Parem pool erineb ainult liikmete järjekorra pooles siis esimeses ja teises võrrandis. Nii et sel juhul loomulikult me ütleme, et need kaks sirget langevad ühte, tegemist on ühtivate sirgetega. Ja sellisel võrrandisüsteemil on lõpmata palju lahendeid. Nüüd siin peab olema hästi tähelepanelik selle vastuse sõnastamisel. Nimelt, mitte kuidagi ei saa öelda, et lahendiks sobib iga arv. Vaadake, võrrandisüsteemi lahendiks on arvupaar. Ja kindlasti ei sobi ka mis tahes arvupaar. Et missugused arvupaarid sobivad ja missugused mitte. Seda peab alles siis hakkama siin arutama. Nii et siin tehakse veel nüüd üks arvutus. Antakse x-ile ette mõningad väärtused. 0, 1, 2 ja 3. Ja loomulikult mõlemal juhul on y-i väärtused täpselt samad. Nii et me võime siis näiteks sellise võrrandsüsteemi puhul välja kirjutada teatava hulga lahendeid. Aga me ei tohi öelda, et lahendiks sobib iga arvupaar. Ja loomulikult lause, et lahendiks sobib iga arv, on täiesti vale. Nii et andes ette x-ile ükskõik missuguse väärtuse, arvutame välja y-ki ja see arvupaar on jälle siis selle võrrandisüsteemi lahendiks.
ja geomeetriliselt tähendab see seda, et see punkt paikneb siis sirgel x plus y on 5. Ja näete, paneme selle leitud lahendite hulga siis ka kirja siin loogiliste sulgude abil, nii nagu võrrandisüsteemi lahendeid siis tavaliselt üles märgitakse. Nii et enne me saime neli punkti sirge pealt ja nüüd kirjutame nad üles siis arvupaarina. Liitmisvõtte mõte on selles, et võrrandite vastavaid pooli liites või lahutades saame me vabaneda ühest tundmatust, kas siis x-ist või y-ist. Ja kui me nüüd seda võrrandsüsteemi hoolega vaatame, siis me näeme, et esimeses võrrandis on y-es miinus 1 ja teises võrrandis pluss 1. Ja kui me nüüd liidame vasakud ja paremad pooled kokku, saame 2x plus x on 3x, y-id koonduvad ja paremale poole jääb arv 6. Jagame võrduse mõlemad pooled arvuga 3 ja olemegi kätte saanud selle võrrandisüsteemi ühe lahendi. Üheks lahendiks on siis x on 2, aga nagu me ütleme, et lahend koosneb kahest arvust, nii et me oleme saanud siis kätte pool lahendit ja nüüd selle leitud x-i me asendame. Tavaliselt asendatakse see lihtsamasse võrrandisse. 2 plus y võrdub 1-ga ja avaldame siit y-ki. 1 miinus 2 on miinus 1. Ja nii, et alles nüüd tegelikult saame mis rääkida, et me oleme leidnud võrrandisüsteemi lahendi ja selleks lahendiks on meil siis arvupaar x on 2 ja y on miinus 1. Nii et niimoodi me öelda ei tohi, et x on 2 on lahend, sellepärast, et lahendiks on arvupaar. Tavaliselt tehakse ka lahendite kontroll ja selle kontrolli tegemiseks loomulikult me võime siis kasutada mitmesugused meetodeid. Üks võimalik viis on kontrollida lahendeid kirjalikult, aga keegi ei keela ka peast kontrollimas. Eksamitööst tuleb teha kirjalik kontroll, sellepärast, et muidu ei ole võimalik kindlaks teha, kas see lahendi kontroll on tehtud või mitte. Arvutame välja esimeses võrrandis vasaku poole väärtuse. Selleks me asendame x-i ja y-ki leitud arvudega 2 ja miinus 1. Vasaku poole väärtuseks saame 5. Paremat poolt me ei pea arvutama, see on meil ette antud, see on 5. Ja saame, et vasak ja parem pool on võrdsed. Teeme nüüd sama arvutusega teise võrrandiga. Loomulikult me saame siin kohe peast liita. Kahele liites miinus 1 saame tulemuseks plus 1. Nii et tegelikult on meil juba selge, et vasak ja parem pool tulevad siin võrdsed. Ja järelikult, kuna mõlemas võrrandis vasak ja parem pool on võrdsed, siis võib siit nüüd järeldada, et me oleme selle võrrandisüsteemi õigesti lahendanud ja kirjutame siis vastuse. Võrrandisüsteemi lahend on arvupaar x on 2 ja y on miinus 1.
võtame järgmise võrrandisüsteemi ja näete, juba peale vaadates on näha, et kui me need kaks võrrandit liidame nende vasakud ja paremad pooled, siis jällegi y-id koonduvad. Miinus 2x plus x on miinus x. Y-id koonduvad, loomulikult me ei kirjuta 0y-id. Ja 5 plus 1 on 6. X-i väärtus on 6. Vabandus, miinus x oli 6. Ja teeme siit järeldused. X võrdub 6-ga. Nüüd, kes hästi hoolega vaatas, sai aru, et tegelikult ju x on 6 on vale lahend. Nimelt, me oleme teinud arvutusvea, aga lahendaja seda tähele ei pannud ja vaatame, mis nüüd hakkab juhtuma. Nii et näete, me asendame siis leitud lahendi alumisse võrrandisse ja saame x-i väärtuseks miinus 5. Nii et eeldatav võrrandisüsteemi lahend on siis arvupaar 6 ja miinus 5. Ja kui me nüüd lahendi kontrolli ei teeks ja kirjutaks vastuse, siis oleks meil halb üllatus varuks, et saate tagasi õpetaja käest töö, mis on siis üsna punane ja hinne on ka siis mõõdukalt kehv. Nii et vaatame, kuidas me siis selle vea nüüd avastame. Nii, asendame leitud lahendi esimesse võrrandisse ja saime lahendiks, et x on 6, miinus 12, miinus 12 liita 5. On miinus 7. Ja parema poole väärtus on 5. Ja nüüd on ohu häirekell juba löönud. Näete, vasak ja parem pool ei tule võrdsed. Järelikult nüüd tuleb hakata siis otsima viga. Kõigepealt loomulikult lasub üle kontrollida see, et kas me oleme kontrollis õigesti arvutused teinud. Nii et siin on kohe küsimus, et mis toimub, jah? Milles on asi? Nii ei tohi olla, et vasak ja parem pool võrdsed ei tule ja põhimõtteliselt on kaks võimalust. Kas on kontroll valesti tehtud või on tehtud viga võrrandisüsteemi lahendamisel. Nii et hakkame nüüd alguses peale. Näete, y-id koondusid, alles jääb siit miinus x ja paremale poole 6. Ja vaadake nüüd. Näete, viga on nüüd selle koha peal, kus me kirjutasime, et x on 6. Nimelt, võrduse poolte korrutamisel arvuga miinus 1 korrutakse mõlemad pooled. Aga me oleme siin teinud nüüd omalaadset ise tegevust, korrutasime ainult ühe poole. Et õige x-i väärtus on miinus 6. Ja jätkame nüüd siis arvutusi selle miinus 6-ga. Asendame miinus 6 alumisse võrrandisse x-i asemele. Ja saame y on 7. Nii et oleme saanud siis nüüd lahendi, x on miinus 6, y on 7 ja loomulikult me peame hakkama nüüd siis kontrolliga otsast pihta, sellepärast, et see eelnev kontroll ei anna meil enam hetkel midagi, aga me peame olema siis väga tähelepanelikud siin arvutamisel, sest näete, eespool juba üks arvutus viga lipsas sisse ja kes ütleb, et neid rohkem ei tule. Nii et jälgige hästi tähelepanelikult, mida siis lahendaja kirjutab, et kas sa nüüd teeb ikka õigesti. Asendame siis x-i miinus 6-ga. Miinus 2 korda miinus 6. Korrutas 12.
7 lahutada 5, parema poole väärtus on 5. Nüüd meil esimese võrrandiga kontroll õnnestus, vasak ja parem pool on võrdsed. Ja teise lahendi või teise võrrandiga on meil asi lihtsam, seal on ainult x ja y vaja kokku liita, nii et miinus 6 ja 7 kokku liites annavad loomulikult arvu 1 ja paremal pool on ka 1, nii et meil tuleb kontroll ka siis siin välja. Ja kuna kontroll on õnnestunud, siit me võime kirjutada loomulikult vastuse. X on miinus 6 ja Y on 7. Järgmine võrrandisüsteem on märksa keerulisem. Siin võrrandite vasakut ja paremat poolt liites me ei vabane mitte üheski tundmatust. Ja siis me teeme niiviisi, et korrutame ühte võrrandit või mõlemat võrrandit sobivalt valitud arvudega. Ja näete, kui me nüüd esimese võrrandi mõlemad pooled korrutame arvuga 2, siis me saame miinus 4x-i. Ja alumises võrrandis on meil pluss 4x-i. See tähendab seda, et me oleme väga mõistlikult korrutanud. Nimelt, kui me nüüd nende võrrandite vasakud ja paremad pooled liidame, siis me saame x-idest lahti, ehk siis viisakamalt öeldes x-id koonduvad. Nii et mõte ongi liitmisvõttel alati see, et mingist tundmatust võimalikult kiiresti lahti saada. Ja näete, saamegi kätte, et Y on 13. Nüüd Y on 13 tuleb asendada mingisse võrrandisse eespool ja loomulikult paneme selle Y sellesse võrrandisse, kus arvutamine meie jaoks lihtsam, nii et asendame siis alumisse võrrandisse. 4x-i liita 3 korda 13 võrdub 3-ga. Kolm korda 13 on 39. Viime 39 vasakult poolt paremale, märk muutub. 4x-i on miinus 36. Ja alati ei pea kirjutama, et me end jagame võrduse pooled mingi arvuga, seda võib ka peas teha, sest et päris aru saadav, et 9. klassi õpilane oskab 10 piires siiski veatult arvutada. No õigemini ütleme nii, et peaks oskama. Ja oletatav lahend on siis meil miinus 9 ja 13. Ja teeme nüüd siis lahendikontrolli. Õnneks on meil jällegi tegemist sellise lahendiga, kus meil x ja y on täisarvud. Siis see arvutamine ei lähe väga, väga keeruliseks. Nii et me kirjutame siin pikalt välja, aga tegelikult võib ka neid arvutusi osaliselt vähemalt siis peas teha. Nii et näete 18 ja 18 miinus 13 on 5 ja parema poole väärtus on ka 5, nii et esimene võrrand meil annab märku sellest, et leitud lahend peaks olema õige, aga loomulikult me teeme ka kontrolli teise võrrandiga. Nii et seda ei maksa teha, kui te teete ära kontrolli ühe võrrandiga ja see tuleb välja, et see arvate, et ongi kõik juba korras, et jätate selle teise võrrandiga kontrolli tegemata, nii loomulikult teha ei ole eriti mõistlik.
miinus 36 ja liidame juurde 39, tulemuseks saame 3. Ja teise võrrandi parem pool on võrdne 3-ga. Mis tähendab nüüd siis seda, et meil on kontroll õnnestunud ka teise võrrandiga. Ja me võimegi siis öelda, et meie võrrandisüsteemi lahend on arvu paar miinus 9 ja 13. Järgmine võrrandisüsteem on pealtnäha väga ilus, aga vaadake nüüd, ühe võrrandi mõlema poole korrutamisega ei saame hästi tekitada olukorda, kus saaksime ühest võrrandist teise lahutada. No, kui päris täpne olla, siis saab küll, aga vaadake, me peaks siis tegema niiviisi, et me peaks korrutama esimese võrrandi mõlemad pooled arvuga miinus 1,5, ja siis sel juhul me saaksime y-test lahti. Aga hoidku jumal nüüd sellise korrutamise eest, sellepärast, et tavaliselt kümned murdudega arvutamisel tehakse hästi palju vigu, nii et kui te väga kindel endas ei ole, siis sellest käigust hoiduge. Aga teeme hoopis sellise asja. Ajame x ees olevad arvud võrdseks. No, selline veidi ebakorrektne väljend, aga mõte on aru saada. Nüüd mõni hakkab hirmsa häälega siin karjuma, ütleb, et kuulge, et mõlemas võrrandis on ju x ees positiivne arv ja neid võrrandeid liites me ei saa mitte milleski lahti. Ega ei saagi. Aga ma ütlen ka seda, et me neid võrrandeid ei kavaltsegi liita. Ja nüüd tekib küsimus, mida me siis teeme, et kui meil on liitmisvõte ja me võrrandite vastavad pooli ei liida. Ega ei liida, jah. Me teeme hoopis nii, et me lahutame. Kui liita võib, võib ka lahutada. Mingit vahet ei ole. Ja vaadake, lahutamisel saame me x-idest väga kergelt lahti. Ja näete, y-itega juhtub nii, et alles jääb miinus y. Ja 20-st lahutame 21 miinus 1. Korrutades võrduse mõlemalt pooled miinus 1-ga, saame me tulemuseks y on 1. Ja asendame nüüd leitud y väärtuse üks kõik kumba esialgsetest võrrandites siin nagu arvutuse keerukuse koha pealt mingit vahet ei ole. Asendame esimesse võrrandisse. Kaks korda 1 on 2. Nii et 3x plus 2 on 5. Siit saame 3x võrdub 3-ga ja loomulikult järeldub sellest, et x on 1. Nii et selle võrrandsüsteemi lahendi paariks oletatavasti on siis arvu paar 1 ja 1. Ma ütlen oletatavasti sellepärast, et me ei ole veel lahendi kontrolli teinud. Loomulikult me võime selle kontrolli teha peast. Aga kuna eksamitöös näiteks küsitakse ikkagi kirjaliku kontrolli, siis me teeme ka siin hetkel niiviisi, et paneme selle kontrolli siis korralikult kirja, et vähemalt enne eksamit olete ühe korra näinud, kuidas kontrolli tehakse. Tundub, et esimese võrrandiga on kõik korras.
vasak ja parem pool tulid võrdsed, arvupaar 1 ja 1 sobis sinna väga hästi. Ja ega meil pole eriti mõtet kahelda ka selles, et kas see arvupaar 1 ja 1 teise võrrand siis sobib või mitte. Kiired arvutajad, 9. klassi lõpetaja peab suutma üsna kiiresti 10 piires arvutada, nii et küllap te saite juba aru, et arvupaar 1 ja 1 sobib ka teise võrrandisse, nii et oleme siis kontrolli edukalt lõpetanud ja võime siis kirja panna vastuse. Selle võrrandisüsteemi lahendiks on siis arvupaar 1 ja 1. Järgmise võrrandisüsteemiga nüüd on natukene hullemad lood. Nimelt, me peame enne lahendamist selle võrrandisüsteemi korrastama. Siin on nüüd, näete, sulud, liikmed on kõik läbisegi. See tähendab seda, et me ei saa siin liitmisvõtet mitte kuidagi kohe rakendada. Nii et esimene samm on siis see, et me korrastame selle lineaarvõrrandisüsteemi. Avame sulud, koondame sarnased liikmed. X-iga liikmed kirjutame esimesele kohale, Y-iga liikmed teisele kohale ja arvud viime kõik paremale poole võrdusmärki. Teises võrrandis me lihtsalt vahetame liikmete järjekorra. Teine võrrand jääb meil täpselt samaks, sellega pole meil midagi peale hakata. Ja nüüd loeme siis x-id kokku, miinus x, miinus y on võrdne kokku 11-ga. Ja teist võrrandit, nagu öeldud, ei muuda. Nüüd te juba märkate, neid võrrandi vastavad pooli vasakut ja paremat poolt võib omavahel siis kokku liita ja sel juhul me vabaneme Y-ist, nii et alles jääb siis X ja paremale poole 14, nii et siin tehakse see tehe nüüd väga kiiresti. X on võrdne 14-ga ja meil on vaja nüüd välja arvutada siis Y-i väärtus. Ja selleks me siis asendame esialgses võrrandisüsteemis teise võrrandisse x-i väärtuse. Nii et y pluss 2 korda 14 võrdub 3-ga. Ja saame, et y on 3 miinus 28. Miinus 25. Nii et oletatav lahend sellel võrrandisüsteemil on siis 14 ja miinus 25. Nüüd teeme lahendi kontrolli. Asendame siis leitud lahendid esimesse ja teisse võrrandisse ja vaatame, mis meil siis saab. Nii et kõigepealt teeme kontrolli esimese võrrandi järgi. Arvutame vasaku poole väärtuse.
x-i asemele paneme arvu 14, nii et miinus 2 korda 17 ja lahutame miinus 25. See tähendab seda, et me arvu 25 liidame. Ja vasaku poole väärtus on miinus 9. Viis miinus 14 on ka miinus 9, nii et esimese võrrandiga tuleb meil kontroll täiesti korralikult välja. Vasak ja parem pool on võrdsed, paneme selle ka kirja. Ja teeme nüüd lahendikontrolli teise võrrandiga. Miinus 25 pluss 28. Tulemuseks saame 3. Vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult leitud lahend sobib ka teise võrrandisse. Kontroll on sellega lõpetatud ja paneme siis kirja vastuse. Võrrandisüsteemil on üks lahend ja selleks on siis arvu paar. X on 14 ja Y on miinus 25. Tänastest võrrandisüsteemidest ilmselt kõige keerulisem. Vaadake, mõlemas süsteemis olevas võrrandis on murd. Ja kõigepealt vabaneme murrust. Selleks korrutame esimese võrrandi mõlemad pooled 3-ga ja teisel võrrandil 5-ga. Kaks x-i miinus 3. Ja nüüd peame vaatama hästi tähelepanelikult, et me kõik liikmed korrutame arvuga 3. Et miinus 3 y-t ja paremale poole tuleb meil miinus 3. Ja nüüd teise võrrandi puhul tuleb olla eriti tähelepanelik. 15 x-i. Nüüd viied ju taanduvad. Aga miinusmärk selle murru ees mõjub selle murru lugeja mõlemale liikmele, järelikult tuleb miinus 1 pluss 2 y-t. Nii et vaadake, et siin keegi märgiga ei eksiks. Ja paremal pool 15. Nii et näete, ühe liigutusega saime me üsna vastikust võrrandisüsteemist täitsa inimliku ja lahendatava süsteemi. Nii et teises võrrandis nüüd tuleb siis 15 x-i pluss 2 y-t on võrdne 16-ga. Ja meie hädad ei ole veel lõppenud, sest vaadake, nüüd liitmisvõtet kohe kasutada ei saa. Me võime nüüd ajada x-i ees olevad kordajad võrdseks või siis teeme seda y-ga ja ilmselt y-ga on meil lihtsam. Esimese võrrandi mõlemad pooled korrutame 2-ga ja teise võrrandi mõlemad pooled 3-ga. Saame y-ki ette arvu 6 mõlemal juhul.
ja me saame nüüd X-i üsna vastiku kujuga, näete 48/49. Ja see on nüüd selline arv, millega ei ole mitte midagi mõistlikku peale hakata, teda kuidagi lihtsamaks teha ei õnnestu. Kümned murruks ei saa teisendada. Ja nüüd asendame x-i esimesse võrrandisse ja arvutame välja siis y-i väärtuse. Nüüd küll pliiats jääb siin korraks natuke ette, aga see loodan, et väga oluliselt ei sega, nii et 4 korda 48, 49 miinus 6 y-it on 0. Viime selle 4 korda 48, 49 paremale poole. Ja y-ki saamiseks me peame nüüd tegema niiviisi, et me jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 6. Kahe negatiivse arvu jagatis on loomulikult positiivne arv. Nii et 4 korda 48 jääb murru lugejasse ja 6 korda 49 murru nimetajasse. Ja nüüd taandame nii palju, kui on võimalik. Ja saame tulemuseks 32/49. Ega see y-ki väärtus pole võrreldes x-iga palju parem, nii et ka seda murdu enam lihtsamaks teha ei saa. Ja saame siis selle võrrandisüsteemi lahendiks. X on 48/49 ja y-ki väärtus 32/49. Ääretult ebameeldiva kujuga vastus, aga kahjuks paremat võtta ei ole. Nüüd selle lahendi kontrolli me loomulikult siin käsitsi tegema ei hakka, sest et enne läheb issanda väike looja, kui me selle valmis saame. No ega ta nüüd nii hull muidugi ei ole, aga ta võtab aega. Et selliseid kontrolle nüüd võiks loomulikult teha siis taskuarvuti abil. Ja asendame siis x-i ja y-ki võrrandsüsteemi, aga arvutused teeme taskuarvutiga. Ja kui näiteks on teil selline kodune ülesanne, siis seda kontrolli võib ka teha näiteks arvutiprogrammiga ja üheks selliseks programmiks, mida ilmselt ka tunnis õpetajatele on näidanud, on programm Viris. Ja kus kohal te selle programmi kätte saate, kui te sellesse enne midagi kuulnud ei ole, siis veidi aja pärast ilmub see link ka siia nähtavale. Nii et paneme siis kirja vastuse. Siin me kontrolli ei tee. Usaldame siin lahendajat. Aga loomulikult te võite ise kõik üle arvutada ja läbi kontrollida. X-i väärtus 48/49 ja y-ki väärtus 32/49. Ja see arvuti programm, millest oli juttu, asub siis sellisel aadressil, mille ma siis kohe siin ka teile kirjutan. Nii et see on selline arvuti programm, mis on mõeldud just nimelt Eesti kooli õpilastele, selleks, et matemaatika õppimine natukene ladusamalt siis läheks. Ja aadress on siis www.viris.ee.